Jamaica. I know. Better seh loyalty before yuh fuck wid di family, just try memba mi. Haffi protect di dawg dem, memba nuff a wi. Di money, di fame nuh mean nothing to mi. If yuh a pree one a mi bredda dem, yuh haffi free mi. After all, after all, dawg dem nuh We're here at the airport. I need cane and mango. No, mi can't eat no mango. No. Yeah, I can't eat no mango either. Peel it, peel it. We can peel it? What about the seed? Cut out, cut it, peel it and cut out the, oh, like the flesh. Flesh. No, the flesh. Oh, the flesh. Yeah. Peel some mango and carry back and sweet, soft cane. Yeah. No, no tough cane. So Otis, the cane weh him bring, weh him send? Yeah, cane deh too tough. Anyway, mi nuh too fancy cane still, but mi want mango and mi want June plum. Yuh can get June plum. Anyway. But people dem. I seh, mi soon go down deh still, so yuh done know, 'cause it's in the process. Yeah. Mi soon come, mi soon come, yeah. All gentle people, unu soon see mi. But Mike deh, seriously. Oh, dem a feed di baby. Now one, good girl. One a Jamaica, go live it up and dem something deh. And guess what? Yeah. Eat fish fi mi and yuh. Yeah, mi a go a Prendy's. Go a Prendy's and eat some fish and festival. Yeah, and tell Punky. Big up all a mi friend dem out deh. Big up mi friend Danette. Big up Danette. And seh, Danette. Danette. Mi want yuh hurry up and come, 'cause wi haffi do foreign and yuh done know. So yuh think dat. Yeah, big up all a mi good friend dem down a Jamaica. And she a talk, yuh know. Tell dem seh Debbie miss dem and wi soon link up. 'Cause mi a come down deh, yuh know, mi a come wid mi whole heap a US dem come dash down. Holding a camera this? And whole heap a something. Wi a video. Yeah. Whole heap a things a gwaan. Yeah. Yeah. A bag a things. Yes. So wi a go fi round robin, wi a go done dem. Yes. Yuh haffi done dem. Memba Shelly round robin, wi big up Shelly round robin. Big up Shelly round robin. Shelly and Fireman is Shella man. Shella man. Yeah, him Shelly place. Him a so. Shell shell. Yeah, Shelly a di boss deh, yuh done know. Yeah, video mi body, video mi body, video mi body. My good auntie. Yeah. Hold dem. Hold dem. Yeah. Hold dem. Yeah. Wi seh clean and stay good. Hold dem. H&M bag wid things dat wi can't go, wi haffi keep carry dem home back. Yeah. Too much something. Mi a wonder where she a go. If a live she a go live, she nah come back. So wi haffi tek dem out. See, yeah? Wi haffi carry it home back. Yeah, mi good friend Danette. See, Danette, look deh. Mi haffi carry back yuh clothes dem. Mi a go send one suit. I see it deh, mi haffi carry it home back, Danette. So don't worry yuhself. Inna September, more people a come down. Yuh will get dat one now. Mi ride this? No, no, him this. Come. Come, video di H&M bag fi Danette. Video, Danette, see it video, deh. See it deh. Mi haffi carry it home back. Yeah, when yuh go, yuh show her. Westmoreland, Russia. Salt Spring. Rose Heights. Bun bad mind. Ochi, Saint Mary. Trelawny, I hope dem hear wi clearly. Hey, son. A who trouble dem? Mi nuh know how dem vex. Buy a one shoes, dem get upset. Buy a box food and eat and belch. Dem vex. A who trouble dem? And mi nuh know how dem vex. Buy a one shoes, dem get upset. Buy a box food and eat and belch. Dem vex. A who trouble dem? Something wrong wid yuh youth. Stop watch out mi things. Mi nuh married to yuh, man. Drop out of school. Mi daddy roll a ton. Open this one beside the picnic, 'cause I can't do it today. But anyways, talk to you guys later. Whole heap a things a gwaan. Yeah. Yeah. Brought to you by Starbucks. There's a man over here. A him buy mi. Yes, I'm a good up, good up man. Hey, babe. It's a big league. Yeah, a di big league. Right now, mi a live my life, and yuh know seh mi life real. It's a big league. Whoa, it's a big league. And place your backpacks, laptop bags, purses, duty-free, and all other small items underneath the seat in front of you. Who said it was her? I don't know if you guys can see it. But yeah. nuh know bout league, cause wi name World Cup. And nuff a dem nuh like how wi hotter than thermos. Mi see it, they don't like when ghetto youth shell the world up. What? Weh dem a go do ya now when the Benz pick dem girl up? Weh dem a go do ya now? And wi still a win. Boy. And wi still a win. Wi still a win. Wi still a win.